Garda agus á fáilte roimh go dtí tacht le céile na híthe nocht. An ocht tá muid a taistil go dtí an raing i gúnta Fort Láirge agus go dtí tig cuimhín ó Farríl. An ocht beag meascáin dus na piabí Uilinn agus an fadóg stáin. Tá cuimhín treis páirte ghlacha hena féin in comórtas síonsa Gaeling agus bhuaig sé ceoltóir óg na bliana ag a TG Cahar in 2012. Buidig í solt as ceol cuimhín ó Farríl. Chun sa háise gur fad. Cuimhín ó Farríl an sa a tachuamh ón raing a Fort Láirge. Fáilte rómhtí clár eile sa teach le chéile ag a Gaeling. So is ceoltóir lán aimse hemise agus cosúile a lán eile a rudaí ciún go maith ach buchas le rudaí thuasar an idirlíon agus ní meán óisialta a ceol des a mohan san inis. Breanos, so ha mis chun cúpla páirt a haint ar na píbilden agus ar an bhadóg an nacht. Gan a héile muile tas nó mé meach le páirt a thugtar an fáinge áir ceann des garid agus beidir ceann eile níos an chéimiid.
Míle maith. So an tarna ceann a hain main son tugtar chalín an tíomhór agus fuair sé sin ó chunacha gaf an so híos a burtláige stig an úngra bháis a chun raing ó hóchas. Rain mé a raig le cúpla riil agus an chéad ceann is legan a fuair mé ó cheaman senas den colúr ar an ngata pigeon an the gate agus rain mé seachtaí rá ceann eile an chéad ceann go san a fuair mé ar chearnaín a dhéise gailing mar tharlaíonn sé seo de ceol agus i measc na bíberí bhí ar an cearnaín san bhí John Kelly ar an concertina chumáile Sean Keane agus ana chuid eile so legan bhí John Kelly ar an concertina de ceann a thugtar ben an tainceara ar agus an ceann ag an deir an san Paddy Rafferty's thug míad ar agus hafad mé an rá ceann so ar album le déanaí cúpla mío hena stócha a bhaochas an le NPU na Bíbriíolann a dhéar orm luíosca anmh so há sé sin amach áit éigent so raibh mé raig los á cúpla riil.
mil magah. Right me she's na fadóga beidir. So ratlig me den rud seo gach de a haint ísel, so is it píb in les C iad so agus an chandul she's di fadóg B mile B flat den cean so agus shine me rá chuirden fipa an a chéad cean agus an the forest album in Paddy Maloney agus Sean Pats na bliantó hin na fadóga chuir in íag fáin slíomh gealgó na féile agus is dócha bhfuil gail atrathe I sin agus Sean ó dtíor lena so sort legan nó meascán den dárad san agus níos an raim isteachtaí ceann eile I chéad furas ó Mary Bergen is dócha ar bhadóg I héanú ancailm endre a hainach an adóg chumá so Shine Mayer Shine Generation iad so
Gur míle magah. Ra me dí fadó geile nis gwyl mar na fadóga. So was sena ceann ceart é seo peidir níos sin an ceann eile Clarks sa ngléasí agus is bralman an tón a sé urtaí mar der siad is dócha. Beidir ná teangách siad le go hainge ach nas málam siad. So síle mé cúpla riil agus an chiad ceann agus an is dócha go bhór son fiddléir cáúil Frankie Gavin é. Tafid sé cúpla óir agus thug sé Mike Flanagan's sé ceantas na Flanagan Brothers as cartha forthlárige a bhíoch seint agus tafid amó America bliant ó hin. Agus in níos an setlist tíos ar dalh agam. Colonel Rogers a thugtar agus seo ceann eile bhí a hafid America na blianta hin John McKenna a hafid an ceann sa Colonel Rogers favourite agus gur fuairmise an legan a gomsa ó Willie Clancy ar a bhadóg. Agus ar deire críochnóm in set le ceann eile a fuair ó Mary Bergen. Chiad lá riamh the concert reel. So súla gom go teangáil siad libh.
sin Tá mé súla máidir ar nám den mé beidir cháci an eile tríle mé fán máil ar na píb ar neis chuchas agus stáil an tréal seo set gin Joe Kennedy se hail in Toronto Canada so set brála míad so ban mar tréile an fán sa a furas ó hefa dáránaí Walter Power so is thusa gail na bhréachán Bord láirige a bhí Walter Power agus tá sé le clos ar cylinder so cúpla bliana hin chur ITMA Taisce ceol dúchas ar an chuir ar cúpla tafad thuas a dhéon Restart de Hindenburg sa bblion 1905 is dólam de áránathe ar fud na néise agus se ceann bhánacha Walter Power bhí cúpla árán mhuaig agus an ceann sa níor thar mé trácht tríomh ar bíomh reis an Miss Brian an Choolin ó thug sé ar agus stocha sé mithe as béal na naine ach dúirtar le go bhfuil sé bailithe agus go bhfuil na focail istigh an sa chomisisiún béile is éireann so cha mé dul cuardach san ach ben fánn a haing an áidir fánn áling nar hair mé riamh so ban man tríal agus há sé seo ar an lo isca sanna tháinig amach cúpla mío hinna chumá so Miss Brian an Choolin agus beidir go mé chum ábharín túnáil dhéanamh beidir.
mil man. So peidir gwyl am a going an gur ceann amháin eile. So má bhór bhuachas le gailing as ar arm bheith mar fart den srá nuas agus an tnú mór le leis na chláircha eile dhéiscint sna seachtaí thróing. So má bhór bhuachas lo agus críochnú amach le cúpla rial ar na bíomh ríist. Agus an chéad ceannach san tám gan airgid thugtar agus an tarna ceann the Stony Steps stocha go bhfuair mé ó Matt Malloy ar an bhlút so ceann cotíanta agus an ceann dearnach an san an na rid san legnach an me ceann net a cá bhór san legan so ach beidir gwyl townchar Seamus Anderson a reached Kiss the Maid Behind the Barrel so míle mágah agus pantanga bheits na chláircha eile agus bígí sláán míle mágah.
Mágad cuimhín agus tásúlagam gur bhain sibh ar fad tainmh as sin. Má tá se bhfuil ar ceol cuimhín a cinnach nó a thuile óla se áil faoi, jo sibh dul ar a thiamh cuimhín ó faril.ie. Be mit harnáis cuamh ríiste cárda an tachtan se chuin leis an céad mír eile de tach le chéile, go dtí sin cumad súlamach ar leathanach Facebook agus Twitter chun a thuile nócht mar jaall ar an sra a áil. Míle maith a goibh as a bheling a nocht.